Burundi bugere iteka. Ubwe ngo dukusanye turatahe, ibyiza by'Uburundi bwatwibarutse. Tongeye kuba mwaramutse namwiriwe, bakunze ibiganiro vya Manake Burundi TV, aho tumaze iminsi tubayagira urugendo muba wa directeur général w'ikigo Manake Burundi, aho ariko agendera mu ntara zigiye zitandukanye mu ntumbero y'uko umunyamugamba bwenge yotungwa n'ingabire yiwe. Ni neza na neza aho yariko arakoresha inama cyangwa ikoraniro kaminuza ry'abanyamyuga mvabwenge bo mu ntara ya Cankuzo. Bayaze, baganiriye, aho bayaze kuri bimwe n'ibindi, ku bibazo bihanze abanyamyuga mvabwenge. None inyuma yaho tumuhaye ikaze kuri micro ya Manake Burundi TV kugira ngo atuyagire, atubwire ibyo bashoboye kuyaga muri iryo koraniro, ibibazo bamutuye ni gute yabikemuye, mbega ni iki agiye kubazanira nk'inyishu canke nk'umuti ku munyamwuga mvabwenge wo muri iyo ntara. Ikaze cyane mwubaho. Murakoze kuduha ijambo kuri Manake Burundi TV, aho mubona neza yuko nazindutse mu gatondo ngendera abanyamyuga batandukanye aho bakorera. Ubu tukaba duhejeje kugira ikoraniro kaminuza ry'abanyamyuga mu ntara yose. Rero ibibazo badushikirije ni kimwe n'ibivugwa ahandi mu zindi ntara, ariko umwihariko bano ba Sopake canke abanywanyi ba Manake bari mu ntara ya Cankuzo, ni ibibazo twama turiko turababwira neza yuko igihe cose tutarashira inguvu hamwe ataterambere rishoboka. Kandi murabona ko bari basanzaye, bari barabuze ababegeranya kugira ngo imitwe ije hamwe, ubwenge bwabo buje hamwe, hanyuma tuvugane umugambi dushobora gukora kugira ngo dutere imbere. Rero ivyo twavyumvikanye, kandi mwabonye ko indongozi zatowe. Tukaba rero tugiye kubashira ku kivi kugira ngo ibikorwa mvabwenge vyose bigire agaciro, hanyuma abadafise aho bashora umwimbu wabo twebwe tuhabereke, kuko nivyo tujejwe, nivyo turiko turakora. Abadafise ubuhinga n'ubumenyi tubongerera ubumenyi, ivyo twita renforcement de capacité. Abadafise ubuvugizi tubagirira ubuvugizi mu bijanye n'ibi vya droit d'auteur. Murazi neza yuko abahinga mvabwenge basanzwe bahingura ibintu vyabo ntibaje kuvyandikisha, ibikorwa mvabwenge ntibigire ikibikingira. Rero twebwe muri Manake twabemereye neza yuko tugiye kubakorera ubuvugizi, haba muri OBDA canke muri leta, muri ministère n'ahandi, kugira ngo n'iyi minsi mikuru isanzwe itunganywa, yaba amahayanisha gurisha canke amahayanisha ndangamico, abazova mu Cankuzo kimwe n'abazova mu zindi ntara z'igihugu baze barafatwa neza, baze barafatwa nk'abantu, kuko murazi neza yuko abahinga mvabwenge bahora bafatwa nk'abantu menga nta gaciro bagira, umutimbo ntagira agaciro, umunyamwuga yavuye mu ntara agiye kwexposa ibintu vyiwe bakamuha udufaranga tw'intica ntikize tutamushikana n'iyaja. Ivyo rero twe tukabona neza yuko vyari birimwo akarenganyo n'amanyanga atagira izina. Twebwe tukavuga tuti rero muri Manake tuzobikora neza, dushigikire leta, kuko leta nayo nyene irashobora kubitunganya ikibaza ngo abakozi bayo bamwe bamwe bariko barabikora neza, mugabo ugasanga bariko bahemukira bene gihugu batari bazi neza yuko ivyo bintu bidashikira abo bigenewe. Ubu rero twe tuzokurikirana nimba abahinga mvabwenge bahabwa vya bindi bagenewe barikurirwa n'amategeko. Twebwe tukagira tuti amategeko n'inama nshingamateka, nk'uko twamye tubivuga imuramvya ejo bundi, yaratowe ariho kugira ngo yubahirizwe. Ntabwo twebwe turengera inzego za leta canke dusaba ibirenze ibyo dusaba. Ibyo turekrama ni uburenganzira bwacu bwanditswe mu ibwirizwa shingiro, tukongera tugasaba ko amategeko yatowe yubahirizwa, aja mu ngiro. Murakoze. Yake muneza y'abanyamyuga b'ubuhinga kama babigirira akamaro ababikora n'Uburundi bwatwibarutse tugira gake.